аатым Саввинов Сережа Егор Кононович Федоров аатынан Мохулла орто оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэбин, салайааччым Иванова Маргарита Спиридоновна. Тиэмэм аата «Сэрии суох буоллун». Өстөөх ханна саһан сылдьар, өстөөх ханна сайыһар, сити онно сыты булдьа, ситиэ сыыдам хайыһар. Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрим уонна көрөөччүлэрим, эһигини бастатан туран Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйэ кэлэн иһэринэн эҕэрдэлиибин! Ньиэмэс хамандыыра Гитлер Сэбиэскэй Сойууска түөкүн курдук саба түспүтэ, элбэх куораттары, дэриэбинэлэри буомбалаан күл-көмөр оҥорбута, мөлүйүөнүнэн дьон дьону, оҕону, дьахтары суох гыммыта. Ленинград блокадатыгар тыһыынчанан дьон хоргуйан өлбүттэрэ. Килиэби киһи элбэх буолан грамынан ыйааһынынан биэрэллэрэ, ол иһин аҕа көлүөнэ дьон эһээлэрбит, эбээлэрбит хас биирдии тоороххой килиэп күндүтүн бэркэ билэллэр, онон оҕолоор, килиэп тыын боппуруос буоларын умнумуоҕун. Биһиги төрөөбүт Сахабыт сириттэн тыһыынчанан эр дьон ыҥырыллан өстөөҕү утары харса суох кыргыспыттара, сахалары тулуурдаахтарын, туйгун ытааччы буолалларын иһин олус хайҕыыллара. Разведкаҕа барыыга өстөөх улахан салайааччыларын тутан наадалаах докуменнары ылыыга кыраҕытык ыталларын иһин заданиеҕа илдьэ бараллара. Сэриигэ мин хос эһэм Николаев Николай Григорьевич 1942 сыл ыйыгар 41 саастааҕар сэриигэ ыҥырыллыбыта. Курган куоракка байыаннай үөрэх кэнниттэн Сталинград куоракка сэриилэспит 1943 сыл тохсунньута бүтүөр диэри Ростов туһаайыытынан Ростов куораты босхолооһуҥҥа сылдьыбыт. «За оборону Сталинграда», «За боевые заслуги» медаллардаах диэн Орден Великой Отечественной войны первой степени диэн наҕараадалардаах, кырыктаах кыргыһыыттан тыыннаах эргиллэн кэлэн уһун дьоллоох олоҕу олорбута. Эһээбитинэн киэн туттабыт. Мин сэрии диэн тыл биһиги олохпутугар олох суох буолуон баҕарабын. Сэриигэ норуоттар эстэллэр, омуктар сүтэллэр. Оттон сир шаарыгар ханнык баҕарар омук дьоллоох буолаары эйэлээх олоххо олорорбут туһугар аҕа көлүөнэ дьон тыыннарын толук ууран туран Ийэ дойдуну көмүскээбиттэрин хаһан да умнуо суохтаахпыт. Кинилэр бойобуой суолларын, ыра санааларын кэргэттэригэр суруйбут суруктарын ааҕабыт, билэбит. Кинилэр эмиэ биһиги курдук сырдыгы, ырааһы, үчүгэйи, эйэлээх халлааны баҕараллар эбит. Болҕомтоҕут иһин махтанабын.